je danile aye nini nani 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 o wani na na ajale keja ajale keja romo ajale keja ajale keja ajale keja ajale keja sim. É isso, vamos ver. Ele fala, olha o Riquinho. O Deus está ali olhando, sim, vamos ver. Deus está olhando, sim. Vamos ver uma história do Deus e a Terra. Yo ma balé ni la balaba fin wogo do beru.